Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Tengiring beriuk-riuk syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan care tengiring beriuk-riuk ucapan kalimah Alhamdulillahirabbil alamin. Tengiring beriuk-riuk berselawat salam ojok Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan, Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur rahimakumullah. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala sanget isiq betunah kangen ojok pelungguh tetiang niki, sehingge setiap malem Selase pelungguh tetiang tekican teangen, tekican tekemampuan dateng ojok taoq saq niki isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalem rangke pelungguh tetiang tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, beriuk-riuk sebut Allah Subhanahu wa Ta'ala, beriuk-riuk inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, beriuk-riuk berzikir sebut kalimah La ilaha illallah. Niki adalah bentuk tunah kangen Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok pelungguh tetiang niki. Dan niki adalah bukti nyate bahwa pelungguh tetiang niki tergolong dalem panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq beriman. Sengaq tande bukti panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq beriman nike, "Wadzkurullaha katsiran la'allakum tuflihun." Tekican ate angen kemampuan kekuatan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, seneng demen berzikir, inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, buq lueq entan demen berzikir, lueq entan berzikir, lueq entan inget ojok Allah Ta'ala, lueq entan sebut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napabile pelungguh tetiang tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, seneng demen kelebet cemoh berzikir, belueq entan berzikir nike, nah, nike adalah alamat, nike tande bahwa pelungguh tetiang niki yaq tekican jari panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq beruntung, jari panjak Allah Ta'ala saq aget, jari panjak Allah Ta'ala saq ndeq rugi. Niki lah makne la'allakum tuflihun. Adapun lueq masih saq ngaku Islam, bahkan leq KTP ie betulis agame Islam. Zikir masih laguq ndeq demen zikir lueq, maka nike adalah teparan aran munafik. "Wala yadzkurunallaha illa qalilan." Niki manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panjak-panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq munafik nike adalah berzikir inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq araq sekediq entan berzikir. Arti ie ndeq naraq kelebet tetenaq berzikir, ndeq naraq kedemen, kecemoh, keseneng saq tetenaq berzikir, tetenaq inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq dateng berzikir nike sekedar jari rue eleq batur doang. Ndeq sebel eleq batur doang nike. Alhamdulillah, selapuq pelungguh de tiang niki tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ate angen kekuatan kemampuan saq demen seneng berzikir, inget Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebut Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka nikilah sopoq tande bukti langan Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa pelungguh de tiang niki ndeq tapaq termasuk panjak-panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq munafik. Arti niki pelungguh de tiang niki termasuk panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala saq beriman, maraq nike. Nah, ie kebe tesuruq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala lueq-lueq entan berzikir. Sengaq pelungguh de tiang umat Islam niki, dalem segale hal ie araq doang zikir, nggih. Saq teajah isiq Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi pelungguh de tiang umat Islam niki. Eleq baruq tiang mulai tindoq, ie araq zikir tetindoq nike. Napi urin zikir tindoq nike? Bismika Allahumma ahya wa amut. Dengan nama pelungguh de kaji, arti nike atas pertolongan bantuan pelungguh de kaji, Neneq kaji. Allahumma ahya, pelungguh de kaji saq idepan kaji, wa amutu, dait pelungguh de kaji saq matean kaji atau saq tindoqan kaji. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Nah, jadi tepat bacaan eleq doe iftitah atau eleq takbiran niki kance doe pelungguh de tiang sewaktu saq yaq mensare atau saq yaq tindoq nike. Tetu-tetu sembahyang kaji, ibadah kaji, idup kaji, dait mate kaji, semate-mate untuk pelungguh de kaji, Neneq kaji. Nah, ie buq tesuruq zikir isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, eleq waktu saq yaq mulai tindoq nike, "Bismika Allahumma ahya wa amut." Atas pertolongan pelungguh de kaji, Neneq kaji. Pelungguh de kaji saq idepan kaji, pelungguh de kaji saq tindoqan kaji, atau pelungguh de kaji saq mate kaji. Nah, laguq lamun ndeq apal niki cukup dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Sampunang lupaq zikir Bismillahirrahmanirrahim. Eleq saat pelungguh de tiang awali napi pun saq pelungguh de tiang yaq gaweq dalem idup saq bilang jelo nike. Nah, kemudian nike tuaq ngase langan tindoq niki araq masih zikir saq tajah isiq Nabi pelungguh de tiang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Selapuq puji bagi pelungguh de kaji, Neneq kaji. Saq sampun idepan kaji, saq sampun ngasean kaji, sesampun pelungguh de kaji matean kaji atau tindoqan kaji. Wa ilaihin nusyur, pelungguh de kaji, lain kaji yaq tulak, lain kaji yaq oleq, selapuq yaq oleq, yaq kembali ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki zikir saq teajah isiq Nabi pelungguh de tiang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, eleq saat pelungguh de tiang saq towis langan tindoq pelungguh de tiang niki. Bagi pelungguh de sami saq ndeq apal zikir atau doe niki, cukup demen tuaq towis langan tindoq tebace kalimat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Napi pun yaq tegaweq, lamun tuaq selesai langan pegawean saq gaweq nike, ndaq ndeq puji Allah Subhanahu wa Ta'ala, sengaq berkat bantuan pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie pun bau isiq selesaian pegawean nike. Nah, unin tiang puji Allah Subhanahu wa Ta'ala nike adalah ucapan kalimah Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Maraq nike masih demen toaq ngase langan tindoq tame ojok jeding atau WC. Nganjeng tejuluq leq lawang WC, enten nggih. Nah, ie tebace ghufranaka. Pelungguh tekaji seampuni selebuq dose salaq panjak-panjak pelungguh tekaji, bekaji tunas ampunan ojok pelungguh tekaji neneq kaji. Allahumma ghufranaka, Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Nah, kemudian saq bejulu tame ojok WC nike, demen toaq engkah bace doe saq baruq nike adalah nae kiri pelungguh tetiang niki. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Neneq kaji, kaji tunas perlindungan ojok pelungguh tekaji. Jagaq peliharaq kaji langan godean-godean setan, baik nike setan mame maupun setan nine saq araq leq WC niki. Nah, ie tebace. Kemudian demen wah selese bace leq lawang WC nike, saq melangkah tame ojok WC nike adalah nae kiri. Nah, demen wah selese leq WC nike, pelungguh tetiang sugul langan dalem WC nike. Adep saq sugul langan dalem WC nike, saq paling julu sugul adalah nae kanan pelungguh tetiang. Demen wah sugulan nae kanan nike, terus nganjeng leq julu lawang WC nike. Ie buq tebace ghufranaka. Pelungguh tekaji saq jari ampuni selebuq dose salaq panjak-panjak pelungguh tekaji neneq kaji. Kaji tunas ampunan ojok pelungguh tekaji ampuni selebuq dose salaq kaji. Alhamdulillahilladzi azhaba anil adza wa afani. Selebuq puji tipaq pelungguh tekaji neneq kaji. Saq sampun telangang leq kaji niki idap sakit dan saq ican kaji kesehatan. Sengaq baruq nike saq ndeqman tame WC nike pelungguh tetiang sakit tiang, pelungguh tetiang melet meneq. Nah, Bu Allah Taala saq ican pelungguh tetiang niki lancar kemeneq, pelungguh Allah Taala saq ican pelungguh tetiang niki lancar tan tekadaq hajat. Nah, ie besyukuri ojok Allah Subhanahu wa Taala leq saat saq sugul langan dalem WC nike. Dendeq bace leq dalem WC doe nike nggih. Sebuah sugul langan dalem WC. Nae kanan tepejuluq sugul, terus tenganjeng leq julun WC nike. Nah, ie buq tebace, Alhamdulillahilladzi azhaba anil adza wa afani. Nah, niki zikir-zikir saq tajah isiq Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laguq berembe adeq jari apal doe saq baruq nike? Nah, jari lamun ndeq apal doe saq baruq nike, ande piaq tame WC, nganjeng juluq leq lawang WC nike. Kemudian bace Bismillahirrahmanirrahim, buq nae kiri tepejulu tame. Nah, buq demen selese leq dalem WC nike, kemudian sugul langan lawang WC nike, nae kanan tepejulu sugul. Demen baso melangkah nae kanan, buq nganjeng juluq leq julun lawang WC nike, buq bace, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nah, nike. Nah, kemudian demen wah tame sugul langan WC selese sembahyang subuh sugul ojok sandur temuan kupi penyampah. Napi zikir ketika waktu saq kupi nyampah nike araq masih zikir saq teajah isiq Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sendeq teman daranan atau inem napi rezeki saq araq pejulu nike, bedoe juluq, zikir juluq. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Neneq kaji, ya Allah, ican keberkahan tipaq napi saq sampun pelungguh tetiang, ican kaji berupe rezeki nike. Baik rezeki nike yaq berupe kupi, Baik rezeki nike yaq berupe aiq puteq, baik rezeki nike yaq berupe nasi, napi pun bentuk. Selapuq nike Allah Taala langan dateng. Buq tetunas keberkahan ojok Allah Subhanahu wa Taala, saq ican pelungguh dait tiang rezeki nike. Napi kene, napi maknen barokah nike? Ziyadatul khair an ilahi. Beromboq-romboq kebagusan saq tekican isiq Allah Subhanahu wa Taala. Sengaq rezeki saq pelungguh dait tiang darana, rezeki saq pelungguh dait tiang inem nike, ie jari tenage, ie jari balung tipaq pelungguh dait tiang niki. Nah, sehingge apabile rezeki nike mengandung barokah, maka balung-balung saq hasilan isiq rezeki, baik makanan maupun minuman saq pelungguh dait tiang darana nike, nah, ie yaq jari dorong geraqan pelungguh dait tiang niki, mensang deang idap yaq gaweq pesuruq-pesuruq Allah Subhanahu wa Taala, jaoqan pembalaq-pembalaq Allah Subhanahu wa Taala. Ndeq neman kelem Selase waqan nah, oh, lemaq kelem Selase niaq kelalu zikir. Nah, niki lamun rezeki saq pelungguh dait tiang darana nike penuh keberkahan. Nah, ie pun tetunas juluq ojok Allah Subhanahu wa Taala. Unine zikir waktu saq terimaq rezeki nike, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Malik tenunas ojok Allah Subhanahu wa Taala, adeq saq tejaoqan langan segale macem, segale bentuk siksaan nerake nike. Kemudian, demen wah selesai pelungguh dait tiang medaran, araq masih zikir saq teajah isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi unin zikir nike? Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alanal muslimin. Selapuq puji tipaq pelungguh dekaji, bagi pelungguh dekaji, Neneq kaji, saq sampun ican kaji makanan kance minuman, saq sampun telangang rase lapah kaji, dait saq sampun telangang rase bedak kaji, dait saq sampun jariang kaji umat Islam. Nah, jari saq telangang lapah pelungguh dait tiang niki secare hakikat adalah Allah, walaupun syariat pelungguh dait tiang daranan nasi. Saq telangang bedak pelungguh dait tiang nike secare hakikat adalah aiq, walaupun adalah Allah Subhanahu wa Taala saq jari telangang bedak pelungguh dait tiang niki secare hakikat, walaupun secare syariat saq pelungguh dait tiang inem adalah aiq. Nah, kemudian saq jariang pelungguh dait tiang niki umat Islam adalah Allah Subhanahu wa Taala secare hakikat, walaupun secare syariat, sengaq saq Islam inaq amaq tie pun Islam pelungguh dait tiang saq jari anak jari niki. Nah, nikilah zikir-zikir saq teajah pelungguh dait tiang isiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi pelungguh dait tiang niki. Nah, ie pun panjak-panjak Allah Subhanahu wa Taala saq beriman nike, "Wadzkurullaha katsiran la'allakum tuflihun." Lueq entan berzikir ojok Allah Subhanahu wa Taala, sehingge siq lueq entan berzikir ojok Allah Subhanahu wa Taala nike, buq tekican tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Taala, jari panjak Allah Subhanahu wa Taala saq beruntung. Nah, beleq selak-selak zikir-zikir saq baruq nike. Oh, tiang lupaq, nah, bagi pelungguh dait tiang saq ndeq apal doe medaran kance doe sesampun medaran saq baruq nike. Napi bile pelungguh sami yaq medaran cukup bace Bismillahirrahmanirrahim. Nah, demen wah selesai medaran, bace Alhamdulillahirabbil alamin. Maraq nike. Nah, kemudian eleq selak-selak saq baruq nike. Nah, ie taoq beradu basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Afdalu dzikri la ilaha illallah." Sepaling afdal, sepaling bagus, sepaling solah tekadu inget ojok Allah Subhanahu wa Taala, tekadu zikir, tekadu sebut Allah Subhanahu wa Taala adalah kalimah la ilaha ilaha illallah. Kemudian bebase ulama, napi bila pelungguh tiang niki berzikir kadu kalimah la ilaha illallah, angen pikiran pelungguh tiang niki rase lain ngelaman. Laguq lisan pelungguh tiang niki berzikir sebut kalimah la ilaha illallah, maka kelebihan saq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, masing-masing huruf nike tekican 10 kebagusan. Laguq kalimah la ilaha illallah nike kelueq huruf 12. Berarti 10 kali 12 sama dengan 120. Ie yaq tekican balesan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, napi bila pelungguh tiang berzikir sebut kalimah la ilaha illallah, walaupun pikiran pelungguh tiang lamang rase lain, angen pelungguh tiang macem lain ngelidung ngelateng. Tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala fadilah 10 dalem sesekeq huruf. Laguq inget adin tepat bacaan. La bilo, ila bilo, illallah maraq nike adin tepat care tebace sesuai huruf, nggih, kance sesuai baris. Sengaq la ilaha illallah nike bagian langan manik Allah Ta'ala saq araq leq dalem Al-Qur'anul Karim, surat Muhammad ayat 19. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Nah, badin tepat entan bace. Sempurna tebace kene la ilaha illallah, ndeq kene la. Sengaq ndeq napaq lam mati hamzah, ndeq. Kecuali lam mati hamzah, unin bacaan la. Laguq nike, la ilaha illallah. Nah, maraq nike entan. Yaq terus menerus yaq latih, walaupun ate angen pelungguh tiang niki ngelining ngelamang leq saat saq sebut kalimah la ilaha illallah niki, tetep yaq tebeng fadilah isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala 10 dalem saq sekeq huruf nike. Nah, kemudian sai-sai saq berzikir, base ulama, sebut kalimah la ilaha illallah, ate angen niki inget ojok kematian. Inget berembe yaq pendait waktu saq sekarat. Inget berembe yaq pendait leq dalem kubur, tao ndeq yaq jawab peketuanan Mungkar Nakir leq dalem kubur. Inget berembe yaq nasib bagi to padang mahsyar eraq saq maraq nike yaq kepanas. Ie inget misi yaq ate niki waktu saq lisan sebut kalimah la ilaha illallah niki. Nah, niki yaq tekican balesan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala 70.000. Ie base ulama, ie yaq tekican balesan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian base ulama saq ketelu, sai-sai saq berzikir kalimah la ilaha illallah, sebut misi lisan kalimah la ilaha illallah, laguq leq ate niki sebut ndeq naraq saq tetu-tetu araq melainkan Allah, unin angen. Atau ndeq naraq saq tetu-tetu idup melainkan Allah. Ndeq naraq saq ican atau bergerak, segale saq bergerak nike kecuali Allah, maka niki balesan adalah ndeq terhingge. Ndeq bau isiq piaq itung reken, tan piaq tekican balesan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi dua paham sifat saq pituq saq kereng tiang bahas leq deriki, nggih. Misal lisan, la ilaha illallah, ate ndeq naraq saq idepan keji melainkan Allah. La ilaha illallah, ndeq naraq saq ican keji kekuatan melainkan Allah. La ilaha illallah, ndeq naraq saq ican keji kemeleq saq gaweq pesuruq maupun jaoqan pembalaq melainkan Allah. La ilaha illallah, ndeq naraq saq ican keji tao dedengah melainkan Allah. La ilaha illallah, ndeq naraq saq ican keji tao nyerioqan melainkan Allah. La ilaha illallah, ndeq naraq saq ican keji tao ngeraos melainkan Allah. Nah, niki kelebihan fadilah saq tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq terhingge, ndeq bau isiq tereken. Nah, niki entan tebeng kelebihan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq cukup be sekeq kadu lolo beleq, doang kadu mbe lolo beleq, idup pelungguh de tiang niki lolo beleq. Lisan pelungguh de tiang kene la ilaha illallah, ate pelungguh de tiang ndeq naraq seidupan keji melainkan Allah. Sengaq lamun ndeq idup, ndeq naraq angen, ndeq naraq kekuatan, ndeq naraq penaoq atau ilmu, ndeq naraq penengah, ndeq naraq penyeroq, ndeq naraq pemuni. Lamun ndeq idup, berarti idup niki lolo beleq. Sopoq be sebut laguq selapuq kene. Waktu lisan pelungguh de tiang la ilaha illallah, ate pelungguh de tiang ndeq naraq setetu-tetu idupan keji, melainkan pelungguh de keji. Nah, niki balesan langan Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq bau isiq rekeng, ndeq terhingge balesan. Nah, ie tengiring beriuk-riuk letih leq majelis An-Nur niki. Nah, sekedar niki muzakarah leq malem saq mangkin niki, tiang tunas ampure sebeleq-beleq sengaq ie jeneng biluan niki, nggih. Tiang tunas ampurayan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.